Pita. Ay siya itong atungan. Si Maria ho doon yung Si Maria? Isu si Maria. Anak ni si. anak niya mang guru si Dober doon yung Anak niya matugar. Basta gue berdong-dong ke roti. Pita. Nama halik dulu di mana? Ragu ya, Mang. Pita. Na suarong bebawa nasing daboy sa dongananmu. Bigira Pita. Tukso hutolo piroho molo marhalet torhodi. Ay motor manangis ay amat tugari. Jolma parjuji parmabu jalarang raro hani mudaw-daw. Jay paholang dirim siya ni. So tung mau nanong gabi ito imana panagbosan ni murukku. Amo. Nabagas ko yung tiba. Gusto mo ikaw ang hangulong sa kabahagilan ako. Kami ko. Mapapasira ang sensi mo. Apa sih Messi? Dang perluho marhalle. Gurang go piak kaparibam naulot ho. Jalay ko pikiran muro ngulum titikiran ng ro. Ingot. Sotung dialo-alo ho hatakku. Nga itong mga solong ni Rohat ko ito imana mo. Unak saya gay. Iko paholangon mo dirim siyan. So tu kira beho mardong-ardong at daw tidak. Unak saya gajang. Itong suboy halupa ako, Marihot. Halkian do Rohat ko to ho. Mabiyaraw ito. Nung nga Pita. Dang tertaw na mula sa itong lupita ring dihutaw na. Naro aku. Mangarat to majuaw. Mulutong borhat piatu kota. Dang napakulang diri ko siya ko. Alay, dala pa bangol-ngolok ko. Sa adong doon nagabi buhal hutaran na nang ro. Pos maroham. Manotong dulong ro ako to. Pos maroham. Mulungan dapat tahu pagkarajon pangarap to ako. Grabe ang mulak mga lapo tulutang. Dorong aku di sudi hatami hasian. Alay, pabuatan dan yung holok kutuho. Merjaji mahita. Pabonong hibul rohata. Naiko totong rapnita. Jalan no sutu pasirang yang gusto sinarang ni hamatea. Merjaji nga to. Daw ko lang janji sa bingda. Pajongjong pa dan mahita. Marpada matutuhita. Ito pinitaw to ba?
Horas nak boro. Oras. Didi ya si Pita nak boro. Ada nga jabong apa ibana? Adong di jabon na si natuari ba? Ali hubegi borti na. Ang pagdudong para na mas kita daw si Mario. Marpadan. Anggo, dak si paso-paso buob yun. Ay, di ko to si Pitaw doon na yung ahalapatan ni Padan. Kasi takas boto muda, buwi dori pur jalamago jolma molo diose hata ni Padani. Beta, ikut dulu sana dengan. Beta, beta. Nung ada dia Hasian. Oh, pungmula jadi nabolon. Tangi jalabe gema. Padan namion. Pargogoy maupung padan namion. Kini sabulan, itong ina, itabuna. Manangise so sepadan, turipurna, tumagona. Onma padata. Tung suadong manang ise naboy mangose padanan. Manang ise siyan hitana dua na mangose. Iba nama naon sapatana. Ay ikon ripur. Jalamago maiba na sogot. Bahenon ni oputta mula jadi na bulong. Kung suadong manangise, nabuhi, mangusi pada kau. Pita! Pita! Mulako! Mulako! Ayah harun nulam sinatuari Pita. Adit tu sihor lapatan ni Padan. So tung di paramam po akahatan na idok mi. Ay naling pidok po di roham. Apo niyo. Ah, pasi mesi. Apo niyo. Molo di paramam po hatan idok mi. Pidok maho. Tagam maho di sabatan. Gusto tarmay na ako na marsirang sen si Mario niya mo. Pakasih mak. Ingat, molo di parang miyag po hatan. Pidok maho. Oh, maligal ako. Apo niyo. Mag-choice ka kita. Apo. Atam! Selamat jalan, Mada Hasian.
Selamat tinggal Mariho Pita. So tunggu pa ko tao dahasyan. Ingot maho di padatay. Pos marwaham. Say na odi hono pudo ko ditangi aku. Ingot maho di padang nang tapudu nida. Mahit ko ningotok ko doy hasyan. Pos rohan. Unang semarangan nga behoy na. Beta ma, mula mahita. Nga gola pare. Beta ma, mula. Beta ma hasian. Beta ma, beta. Ay sana ko hotel. Halamasa. May nga dong siya tangan ko sa labarita na sa linggal tuho. Balita sa mga tiyo. Alam nang kolektor sa mga sanggo rohanda. Alam na kapal na mabot si Maria Hopi. Manong nung iparapat. Manong nung. Daw. Daw tohoy. Daw tohoy kakil. Daw. Daw tohoy. Daw tohoy tiyo. Maria Daw mungkin tinggal unang naukan. Ay lugar tiyo. Daw mungkin ka. Nangukin mata ko yung sama niya. Sumasama lang ka ng hati ko.